Welcome back again, dear Dinka learners. Today, the date of today is date 12 8 2024. In Dinka, akol nin tiar kuro penny bet ruon team karo kukai chero kumwanyal. Akol nin tiar kuro penny bet ruon team karo ukachero kumwanyal. That means date 12 8 2024. Numbers in Dinka from 30 to 40. So let us read from 30 to 40 in Dinka language. Watch the video to the end so that you can learn how to read numbers and write numbers in Dinka language. Let us begin from 30. 30 in Dinka is tiardiak, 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 tiardiak. Tiar means 10, diak means 3. That means 10 times 3 is 30. That brings us tiardiak, tiardiak. 31, tiardiak kutok, tiardiak kutok, tiardiak kutok, tiardiak kutok. 32, tiardiak kuro, tiardiak kuro, tiardiak kuro is like tiardiak kumet roten. 33, tiardiak kudiak, tiardiak kudiak, tiardiak kudiak. You see, tiar mean 10, diak mean 3. That means 33. Kudiak, kudiak, 33. Tiardiak kudiak, tiardiak kudiak. Tiardiak mean 30 and 3. Diak 34. Tiardiak kungwan, tiardiak kungwan, tiardiak kungwan, tiardiak kungwan. 35. Tiardiak kudich, tiardiak kudich, tiardiak kudich, tiardiak kudich. 36. Tiardiak kudetem, tiardiak kudetem, tiardiak kudetem, tiardiak kudetem. 37. Tiardiak kudoro, tiardiak kudoro, tiardiak kudoro, tiardiak kudoro. Da o ra o u doro. Doro means 7. 38. Tiardiak kubet, tiardiak kubet, tiardiak kubet. Bet mean 8. 39. Tiardiak kudongan, tiardiak kudongan, tiardiak kudongan, tiardiak kudongan mean 39. 40. Tiarngwan, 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 tiarngwan. That means tiarngwan. Tiar alone mean 10. 1 mean 40. That means 10 times 40 times 4. 1 mean 4. Sorry. 1 mean 4. That means 10 times 4 is equal 40. Tiarngwan. Okay, let me make a quick recap. Det akolnin tiar koro penny bet ruon tim karo kukach chero kungwan nyal. Tiardiak, tiardiak, tiardiak kutok, tiardiak kuro, tiardiak kudiak, tiardiak kungwan, tiardiak kudiech, tiardiak kudetem, tiardiak kudoro, tiardiak kubet, tiardiak kudungwan, tiarngwan by William Majak Malik. This is the end of our video. Please subscribe, share the video to your loved one, and let us learn Dinka language together. Nyali Jabril Cake Awake, kueran lesson ka be John William Majak. So akagrian chikak haran pinaka yale don nyali Awake, don nyali Keania, ugaban yong niak, ugaboy when from 40 to 50. So wait for tomorrow so that you learn to read Dinka numbers from 40 to 50. And today nigga quaintin, let me make it very short. Tiarngwan kutok, tiarngwan kuro, tiarngwan kudiak, tiarngwan kungwan, tiarngwan kudik, tiarngwan kuditum, tiarngwan kudoro, tiarngwan kubet, tiarngwan kudongwan, tedik. So we shall learn this one tomorrow. Kekabu learn yak. Don yali kawek, William Majak.